Arui ithumna Khuira Sothing Shimrawui eina Luira Chānphei kaji hi nganāngarumsa. Ithumwui former President, Tangkhul Welfare Society Mumbai wui term khani President sākasā, sākasāna ana, arui atam hi amei Sothingli midalei. Hello. Khayāshi ngiya Tangkhul Welfare wui President kala ali ngarumda ot sāda khalei executive bing, ilila hikathā platform hi khamiwui vang nathumli kachungkha ningkashi midalei. Kala hili rāzangkahai khararnaobing, ngasotnaobing, ava avābing, kala naoshinaobing, ishiwui chief guest, guest of honour, kala artist bing. Luira phanit ringkaphā ngasāsa kaji hi rimeithuida hāngngai. Ili Luira phanitwui brief overview milu da kahāng atam tharan, ina khi machuk khala jiakha, firstly, Luira hi khiwui vang mayonhao? Chieina, Luira hi kathāda mayonsā? Chieina, arui ithumna cities li Luira mayonserda khalei hi khiwui significant lei kaji hi ina machuklaga, iwui ningli Luirawui brief overview milu jilala, Luira hi ithumwui belief, shitkasang, awo ayiwui shitkasangli ngaphon haokada, kala hi phanit akha sāhaokada, ina Luira mang maningla, shulak eina ithum awo ayiwui atamli khili shitsangsā, kala khili khorumsā, Luira hi khiwui vang kaji hi ina shulak eina hāngngai. Khare, kharar, kachāng, khararchan hithāda akha leisai da hāngi. La yaronnao rarkahaibing, kala ngalānao rarkahaibing, Luira rārāda lei jiakha athumwui ning tuk, tuk, tuk da feelings, emotion leiphok haowa da hāngi. Khiwui vang khala jiakha athum mafuthuithu, kala ngalā khuiranla makhuiranthu kada, o, mirin, Luira rākachang luihaira, kha iva aruila mafuthuiranga kaji hi khararnaobing, mafukathuibingna hithāda chānsam sālaga phaningkakhui atam ngasāsai da hāngi. Arui Tangkhulwui belief hili yangsa jiakha, ithum Tangkhul awo ayiwui thotli, ithumwui miyur hi mang, dreams, kala machut, omens hili panglāk eina shitsangsai da hāngi. Omens jiakha khamachut jiakha, khili khamachut jiakha, for instance, i sā phārada shoklaga iwui mangāli lāmi kazik cross sāhaiakha kala mamahaimana da machut kakhui lei da hāng. Hili omens hoi ja. Chieina ithum hi arui thāda naoda khi rāshokni khala kajiwui khayang, hikathāli divination hoi ja, hi ithum sālāksai da hāngi ja. Chieina hikathā kasā hi individuals mang maningla collectively as a whole society hila machutlāksai da hāngi. Kala hili kathānbing, prophecies bing, priest bingna hāngmi kahai hi shitsanglāk eina mayonsai da hāngi. Chieina hikathā athumna kapā khayang, chieina harkho khayang, haru khayang hi panglāk eina sāsai da hāngi. Arui hi ina thāda detail chi mahāngluike, kha chieina vai sāke kajiva va atam makhalei athishurda. Chieina aja ithumna Luira phanit sāda khalei hi kachangkhat kameoli khokharumwui, kameoli blessing, sokhami pokakhui zimiksho akhana ja. Kha hili ina nathumli theingasakngai. Ithumna Tangkhul awo ayina khare kachāng athum Vare kathumli khorumsai da hāngi. Matailāk eina Vare kathumli khorumsai da hāngi ja. Khare chiva phunghui, philāva ja. Phunghui Philavu, chieina kakhanena Shimlui Kameo, chieina kakathumali Kokto. Kokto hina arui kachei ram, mi kathina pamkhavai ram da Vare kathum hili matailāk eina khorumsai da hānga. Chieina aja ithumna Luira mayonda khalei hi kachangkhat ithumwui blessing khipāli po kala khipāli invoke sākhala jiakha Phunghui Philavu hili kasā kasāna chang. A hi ithumna khararchan kashā thākha kuisam kasāngkha pheili tāshunga da hānga. Chieina ali theikakhui, mikina theikakhui samphangakha ithumwui mirinli ringkaphā samphanga kaji hi ithum awo ayibingna mathālāk eina machutsai. Kakhaneli arui Shimlui Kameo kaji hina kachikathā kameo khala jiakha ithumwui awo ayiwui atamli ithumna shāsera, ithum hi thing ngalungli khorum kasā miyurna da hānga chang. Chieina hili, hiwui kameo hili kahāng kasāna Shimluiwui kameo chang. Chieina Kokto, Kokto kaji hi kathi, kachei ramli mungda khalei Vare chili Kokto da hoi da hānga. Chieina ithumwui Tangkhulwui thāda history belief ngachaili Kokto hili ngacheemeithui da hānga chang. Chieina ali sakmeithuida khui da hānga. Chieina thāda ithumna kashā atam tharan, ithumwui Tangkhulwui ngashan athishurda kala ithumwui belief wui athishurda, ithum hi thihaisālala, chang, ithum hi aja thihaisālala, Thisham da festival akha December to January kathāli kasā festival akha ngavai da hānga. Chi masāranglakha eina tangda kathi manglā hi ishi shimwuili pamlaga chāngrumlaga pama kaji hi shitkasang leisai kaji hi ithumna kapāli samphanga chang. Chieina aja festival hi Luira eina ngasomlaga ina ithum festival khi mamei leisākhala kajila shulāk eina thāda highlight sāmihaoga. Arui number 1 li Luira Phanit hi seed sowing festival hi akhana chang. Chieina kakhaneli Yaru Kashak mayar ngalābing arui lui mavāphokranglakha lumkhalao, lumshilao kasāwui phanit akha Luira, Yaru Kashak chang. Chieina Manei Phanit da, arui lui vāphokra jiakha khutlai, luili singki kaji thing, kaphungli singki kaji khutlai sāmathā kazak-zaklaga, sharpen sālaga kasā festival chili Manei Phanit da hoi da hānga chang. Chieina Luishom Khamashar, transplantation haophokra jiakha awungana thanlaga, awungana zanglaga luishom kaphokwui kasā chili. Chieina Mangkhap Phanit post transplantation chang. Chieina chiwui chili mawanzaidala arui ithumna makharum, wheat khuikashok khamiwui phanitla leisai. Chieina chiwui thili ithumna yangrāluikha arui Phareo, ithumna aruihon Hundungli, September, October wui atamli Phareo da shāda khalei chi mā kathar khuikaphokwui atamwui phanitna chang. Chieina Tarshat Phanit da, mā kahatwui phanit akhala leifui. Chieina Chumphut Phanit hina arui preinaobingna mā kathar khuikhung atam tharan, mā kathar zālaga lumkhalao chili Chumphut Phanit hoi. Chieina Longru Kakham da ithum Long Kakā, mayar ngalā Long Kakā festival dala ngavai. Chieina Khanā Kasā da ithum yaron ngalā adolescence kashung haira jiakha khanā kaphut hiwui festival la ngavai chang. Chieina naomeithuida Thisham Phanit hi atang ina kahāngkahai thāda kathinaobingli arui khayāshilaga chihokhami hiwui phanit hi ayur kachungkha lei, kha achiva hi matāluisai, ina shulāk eina thāda Luira vak vāhaoga. Arui Luira kaji hi aja ithumna mayonda khalei Luira kajiwui kakhalat khilāk khala jiakha lui jiakha ithum ngalei, ngalei hili kahāngna chang, ngalei hili kahāngna. Chieina ru kajiya khamaru, ngaleili hi ru kasang hili kahāng kasāna chang. Chieina arui hiwui festival hiva ithumna theiser haira, hilila shenglāk eina kapisanghaida lei chang, seed sowing festival kajina chang. Chieina seed sowing festival hi khiwuivang sākhala jiakha Varivarāli athang ina hāngkahai arui kameo Phunghui Philava chili, ithumwui ajakum vāsang, shomsangkida khalei hi mawan mayā chukmei khavai da, seihā kasā, kala kachikatwui phanitna, chang. Chieina, arui ithumwui Tangkhulwui zatkhanā kala awo ayiwui atamliva agriculture, chang, ithum hi agriculturist na, chang, ithum lui khavā maningla khangatei, ot khi khangatei masāsāmana. Chieina, athumwui vang, Luira hi lui vākaphokwui, agriculture wui saokaphok cycle akhana, chang, khareli ithum Christmas kathā, New Year kathā hi maleisāmana. Chieina arui Luira hili New Year wui event akhala sāda, athumna mayonsai da hānga. Chieina Luira hi khangatei phanitwui ngachaili hakmeithui kaja phanit akhana da hānga. Kala Luira hili laa khanganui kaji hi, laa khanganui kaji hi popular sālāk eina hi arui adolescents kashung kahai shanao chang, mafuthuirang kajibingna dance kasā, perform kasā akhana da hānga. Kala hili thāda mashengthu kaji, virgin maningthu kaji ngalānao mazangpaimana kaji hi ithumna kashā samphanga. Ishiwui program li print sāyon kahai akha lei. Arui haolaa khanganui da tangtang competition kasang chi, chipa chi print kasāli yon kahaina da hāngda lei. Chieina arui chiwui chi kachangkhat thāda haolaawui, haolaa competition na chang, laa khanganui kaji maningna. Laa khanganui jiakha chi wrong sense eina zatthuida, chipa chi thāda yaruili akha shi clarify sāmingai. Chieina arui Luira hi zimiksho 10 thang eina haophoklaga, 10 days to 15 days hi mayonna da hānga. Kha kachungkachāngna arui thāda 12 days hi mayonna da hānga da. Chieina arui Luira rārāda lei jiakha preigahar, arui preinaobingna zammang kaphāphā chang, chieina khamui shai kaphāphā prepare sāsanga kaji hi ithumna kashā samphanga. Kala Luira mahaophokranglakha khangachā, arui rukhong ithum nganuida leilaga, aruina tangda iramli rukhong jiakha pipe eina unglaga, cement eina kasāpa chi maningla ngaleili kotkhuilaga khalei rukhong ngavai. Ya. Chikathā rukhong chi sāmathāser hailaga next day li tara kathar chi arui ram chiwui, tang chiwui, thāda preinao character mathāmeithui kaja shanaona thānlaga vāsekkhui phoklaga tara chi yaruibingna chithāda shichin phoksai kaji hi athum hina practice sāsai. Chieina arui chiwui thili zingkum kathar athang ina kahāng thāda, Luira hi zingkum kathar haokaphokla ngasāhaokida athumna kathākhala jiakha athumwui mirin kacham, zingkum kathar kacham chi thuikahaiwui khutam sāda athumna mei rikda khalei, meiphungli sangda khalei, mei chi chi sāshimit hailaga shimtungli herkāmihaowa kala mei kathar haophoklaga zingkum kathar haokaphok eina ngasoda Luira chi chithāda haophoka kaji hi ithumna kapā samphanga. Kala chiwui thili first day thang yaronnaobingna ngathor shongthuilaga sā taithatlaga athang ina kahāng thāda arui divination rituals chang, arui ithumwui mirinli ajakum khi rāshoknikhala da khayang, arui athang ina kahāng thāda arui bamboo khayang, arui kapā khayang, harkho khayang, chieina haru khayang hi sāi da hānga chang. Chieina thāda shulāk eina arui ithum hili aman saklāk eina rākazipda leihaokida ina nathum haru khayang, kala kapā khayang, kala harphei khayang hi khili holākkhala kaji makatheila kachungkha leisālapai chang. Chieina ina thāda brief sālāk eina hāngmihaoga. Kapā khayang jiakha ithumna bamboo chi thāda khuilaga plant hithāda sākhaira kaji plant maleila thāda sākhailaga chakta sākakhai chili chālāk eina kaida kha chi ithum athumwui mirin future ringphāra ajakum ringphāra kaji hi machut kakhui lei da hānga chang. Chieina harvā, harwui, hina kathākhala jiakha athumna har chi akhong katatlaga, ngawok kachuplaga, ara mathikahai atam tharan, phei yāshongwui, phei hina wuishongwui pheili sangmida leisākha, athumwui mirin ajakum heiungra kala ajakum mirin ringphāra kaji hi machutkhuida hānga chang. Chieina haru khayang hina kathākhala jiakha haru chi khuilaga ithum hamli, rice wui husk ya aruiya, khi hol lam lai, rice kek sāwui pawan kasāli husk shok chi chang, chi khuilaga chiwui atungli haru chi sāphuthailaga chi mathālāk eina ngatallaga minakha mirin ringphāi kala ajakum heiungra kaji hi machutkakhui leisai da hānga. Kha azingwui eina kaihairakha, azingwui eina kaihairakha mirin maringphāmara da athumna kameoli hosanglaga, seihā, phuk khaphayā atam chi khuikai kala athumna har khuilaga athumwui makaphā chi khuithui khavai da, village wui gate vak shoklaga har kharing chi chihorlaga athumli, evil spirit chi thāda phungkhui ngasak haowa kaji hi, ithumna khararchan samphanga chang. Chieina arui thāda ina Luira hi day wise ina hāngsi kajina kha atam makhaleiwui athishurda mahāngluike chang. Chieina first day, second day athum hithāda sālaga, kakhane thang hi athum sā hāng, zam hānglaga kayāngli khuishoklaga mang ngarum, ringphālāk eina sāi da hānga. Chieina kakathum thang kākahai eina shikhuram hili mili mazang ngasakluimana da hānga chang. Arui Ngavei khuli kala, Yamkuili mei chi chotser haowa da hānga chang. Chieina hina khi indicate sākhala jiakha athum, khup ram chi, Luira phanit haophok haira kaji indicate sālaga, khumili marāzang ngasakmana kaji hi, chieina arui fourth day kakā eina awungana phuk khaphayāwui program khuikahai da hānga. Chieina 6 days to day 6 eina haophoklaga day 8 eina tangda ithumna arui hili lumkhalaowui khuikakā thāda hiwui atam hili khuikahai da hānga chang. Chieina lumkhalao khuikakā, items hi, kachungkha lei chang, thāda ithum aruiya saotheila kathā chieina, lungkotla, chieina tug of war, long jump, high jump, khangatei khangatei hi kachungkha hithāda khuikā papamei da hānga chang. Chieina awo ayi atamli hikathā competition hi saklāk eina khuisai da hānga. Kala chili langmeida arui hiwui competition hili athum yang eina pet sāngaroklaga, thāngaroklaga, jump sā, khangatei khangatei thāngaroklaga athum lumlaolāk eina mayonsai kaji hi ithumna kashā samphanga. Kala chili langmeida arui athang ina hāngkahai thāda laa khanganui kaji hi chang, arui shanaobingna arui phangyai, kashan ngavai, kongsang ngavailaga arui ithum thāda hithāda kakazip atam hili rālaga athumna laa sālaga kazat hi atamli, chiwui atam hi aruina convert sākha ithumwui beauty contest eina ngaraichai da hānga chang. Kala ithumli hānglāklu jiakha arui hi hiwui atam hi thāda, chiwui atamli virginity test kasāwui maong eina sākasai kaji hi ithumna kapāli samphanga. Khiwuivang khala jiakha chili zangda khalei mi chi khipākha yaronnaoli matharthu kaji mi mazangpaimana da hānga chang. Chieina arui hiwui atamli athumna kathāda sākhala jiakha aruihon ithumwui atamliva, beauty contest kasā hi mina judge kapangsanglaga judge bingna comments milaga question ngahānlaga sāsai. Kha chiwui atamliva mi katonga hi judge na chang. Chieina mi katongana comments mikhangai milaga sāi da hānga. Kala chili mathāda ngalā, mathāda khalei, figure mathāda khalei, pheidei mathāda khalei chi athum yaruina chiwui phanitwui lungli khangachek mang maningla, shimlila ngachek, leingaphulila ngachek, kala next year zingkum peida awui khamathā chi ngacheklaga ngachān sālaga pamsai chi hi ithumna kapā samphanga. Chieina arui thāda hithāda sāmamān sāmamānlaga arui kachiko thang, katharā thang kakā atam tharan ithumna mei, jhumming cultivation wui mei kahen kaji hi haophoklaga chithang eina mili invite sālaga lumlaolāk eina okthuisai da hānga. Chieina arui chiwui atamli, sailamlāk eina, jump kashak kazā, kayāngli khuishoklaga, miyaruili mikhamang, kala khamili mikhamang kaji hi athum sāsai da hānga. Chieina aruila ithumna thāda khararchan shāman yangmamanakha, aruila hiwui practice hi ithumwui North Tangkhulli aruila sāfui chang. Chieina ara chipa chi haisāsei. Ara ithumwui Luira phanitli kashiklaga kasā Luingaini kaji hi ithumna shāi chang. Luingaini kaji hi khili kahāng kasā khala jiakha hi Nagawui tui kathum zanga chang. Chieina Lui kaji hina ithum Luira phanitwui eina kakhuina. Chieina arui Ngai kaji hina Kabuiwui tui eina kakhuina, Longmeiwui eina chang. Ni kaji hina Mao tuiwui eina kakhuina. Ithumna theisera hi arui February 14 eina 15, arui UMC wui alungli zanglaga arui hi mayonda lei chang, arui state, state da, hill state li rotate sālaga mayonda lei. Kala hi Kala hi arui ithumli Ministry of Tourism, Government of India na 24th December 1986 li ithumwui Luingaini hi recognize sāmilaga state nala Nagawui festival hi recognize sāmilaga 1998 li ithumwui state holiday akha sālaga declare sāmi kaji hi ina yaruibinglila thāda theingasak khangaina. Chieina kha thāsālala ithum state level eina Luingaini hi mayonsālala ithum arui village kachungkha changliva ithum aruila ithumwui Luira hi mayonfui chang. Ithumwui lunar calendar li base sālaga aja ramwui convenient kasāli yanglaga mayonfui, khani kathum thangwui vang mayonfui, kala Luingaini hiva iram kathāliva ngathor shong thāda program akha singkalaga khuwui awungana seihā sāsangmilaga chāngarum mangngarumlaga thāda kupkahai festival akhana chang. Chieina khanao sāda ara ina ithumli hāngkahai, arui ithum cities li pamda khalei ithumbing hina Luira hi yang eina mayonngarok phokhaira chang. Ithum Mumbai mang maningla cities katongli leida khalei hi Luira, Luira kaji hi thāda ngunyao eina mayonphokhaira. Chieina ina thāda marakhali phaningyanglaga, asta ithum khi sālākki kajikhala chang, hina khi significant leilākkhala chang kaji hi ina marakhali phaninga. Kha arui thāda ina phaningkha nathumla phaningser leira, Luira khiwui vang mayonlākkhala kaji hi, Luira phanit jiakha khiwui vang lākkhala kaji hi nathumla phaningda leira kaji hi ina thāda shānkhuiya. Iwui theikakhui athishurda ithumna Luira khamayon hi khiwui vang important sāhaokhala kaji hi ina points khani kathum thāda nathumli share sāngai. Number one li ithumwui awo ayiwui atamli cultivation chang, lui khavā hina ithumwui thāda profession hi himanglāka chang, ithumwui survival hi lui khavā himanglāka. Kha ara ithum 21st century kharā hiliva ithum thāda ways of living hi kachungkha lei chang, chat chat sāla ringkapai kachungkha lei. Mi kachungkhana ara lui mavāluimana chang. Thāda chithāda sāda ithumna thāda literally ithumna arui arui pongmei hili athei khuilaga malingsang sālala chang, ithum thang kachida ithumwui mirinwui vang, kashak kazāwui vang, ringkhavai, ithum ringkhavaiwui vang ot sāda leihao, kala chili invest sāda leihao kida chang, ithum Luira hi kharewui awo ayiwui sākasā chili thāda ngasunlaga kasā kaji hi important sāya kaji hi ina hāngngai. Ithum chieina arui ithum hili mayonda khalei hi, hithāda thāda lungkhalao himang maningla kha ithum kachangkhat seihā sākakhui atam, nawui mirinli, iwui mirinli ajakum chatvāki kaji hili Varivarali sokhami pokakhui atamla ngasāsei kaji hi hāngngai. Kakhaneli ithum cities li hithāda ngalang zālāk eina thāda vāzangroklaga, thangkha break khuilaga, hithāda lumrao khangarum kaji hi important sāhao kida, Luira hi important sālāka kaji hi thāda hāngngai. Chieina kakathumali, prori ithumwui culture, traditions and cultures hi promote sākhavai, kala protect sākhavai kajina yang. Chieina ithumwui traditional kala culture promote kasā kala protect kasā kaji hili, ithum mi kachungkhana, Arui ithumwui culture jiakha, arui ithumna ngavaida khalei sari, ya. Colorful sālāk eina ngavaida khalei sari, kala kuihon, chieina athang sākahai pheichak, kala arui sārāda khalei haola hili mi kachungkhana ithumwui culture hi, hili limit sālaga kathei thāda theikhui, ya. Kha ithumwui culture hi, ithumwui mi hi thang kachida evolve sāda leihaokida, ngacheida leihaokida, ithumna, ithumwui awo ayiwui eina kaphā chi imbibe sālaga ja, makānkhana chi hermamanhailaga evolve kasā chi hi important sālāka. Chieina chiwui tung chili arui ina hāngkahai ithumwui shonvai, chonvai hi important kasāli zanga. Kha chili important sākhamei ithumna sāchithei kapai, tamkhui kapai, ava avāwui eina tamkhui kapai ithum mirinli, thangthangwui mirinli value add sākapai kachungkha lei ja, ithumwui awo ayi hi lawyer sālāka da hānga ja. Chieina ithumwui awo ayi hi ningthalāka da hānga. Chieina ithumwui awo ayi hi arui khami kala khangachon kaji hi lungsanlāk eina sāngaroka da hānga ja. Chieina leikashi, kindness, hardworking, sacrifices hi ithum awo ayi sālāk eina leisai. Chithākha ithum hikathā hi imbibe sākhuilaga, ithumwui mirinli thangthang ringda khalei chili ithumna hi apply sālaga, ithumna hili mili hi sāchitheisi kaja, ithumwui kachangkhat culture preserve kasāwui value chi chili samphangra kajina ja. Chieina kakhane points khamathena kathā khala jiakha, ithumna shimli leida khalei ava avā, kala shimli leida khalei mibingna ajakum lui yaosa vāsangki kaji hi kula mahaimei khavai seihā sākhami kajiwui atam khuikā hina darkar sāi. Kala kaphangāli ithum hithāda khok kasāda rālaga mi akha eina akha theingarokkhui, ya. Chieina mi akha eina akha hithāda pamngarumlaga ithum khokkha kasā kaji hi, unity khuikharā kaji hi ithum hiwui motto akha, motive akha leiphalungki kaji tai. Chieina ithum Tangkhul hi ayur kachungkhana, athang Songchanna hāngkahai thāda ithum Tangkhul hi villages around 300 lei da hānga ja. Chieina ithumwui villages awui kasā khavā ngacheisera ja. Chieina ithum hili akha eina akha tamkhui kapai kachungkha lei kaji hi hāngngai. Kala khanao sāda ithum khalatta educate kasā, kala ithum khalatta voice out, ithumwui kaphung, ithumwui sāyur vāyur preserve kasā, voice out kasā kaji hi, mili educate kasā kaji hi through Luira eina sāsei kaji hāngngai. Khiwuivang khala jiakha arui ithumwui atam hili koktui sampheirok chiyākha mashāthuki jihaira ti ja. Chieina ithumna hi preserve masākha khipāna sāra ja. Ithum koktui sampheirok hi ithum Luira phanitwui khamataiya part akhalāka kaji hi hāngngai ja. Chieina arui Kapaiwan, Saharwan, ithum Luirawui part akhalāka ja. Chieina i, nana hi preserve masākha khipāna sāra khala ja. Ithum, chieina Luira hi ithum thāda aremma eina thāda entertainment vang kasā masālaga kachangkhat value added festival akha sālaga mayonvāsei kaji hi shulāk eina kasatsang kahaina. Chieina khanao sāda, O Vare mavān theila chukmeiranu kaji hi hāngsanglaga kuphaoga, ningshilāk haira.